uThixo undinikile ke isicelo sami mphulaphuli. Sizawuthi kuwe isicelo sakho sidirecte kuThixo. Kumaxesha amaninzi siba nazo izicelo kwi-envelope zethu kodwa siphose address. Siphose address apha isicelo siyakhona. Sidwale isicelo singayokufikelela kwindawo esifanele basifike kuyo. Wahlekwana mphulaphuli xa isileka isicelo sakhe phambi koThixo wabibizela imilebe yomilomo lo mama kunjalo nje engathethi mazwi kodwa into ayithethayo iphuma enhlizweni. Kakade isicelo esiya kuThixo siphuma enhlizweni asiphumi emlonyeni. Mphulaphuli weLizwi FM wakonekta uThixo inhliziyo nenhliziyo ukuze isicelo sikaHana siyothi nkqo phambi kwetafile kaThixo. Emva kweentsuku ezithile uThixo lo application kaHana wabhala approve wayithoba ezantsi wabuyiwana. Emva kweentsuku ezithile inyanga ezisibhozo semlumlu mntana wathi nasi isicelo sam uThixo usizalisekile.